الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga bangsa mi, manga pagari ami sii ko agama Islam. Aya mapemagosay tano sa giyangkaya oras na giyoto so kipegoyatan o agama tano a Islam sii ko manga taw. Makapantag sa giyangkoto a al-infaq was-sadaqat wal-jud. Makapantag sa giyangkoto a kasesadka, nago giyangkoto a kapangalimo, nago giyangkoto a kasakaw kaginawa sa giyangkaya bolan a Ramadan. Giyangkaya inaloy tano a manga galebek na miyamakalalain i balas. Aya penamaran o taw na giyangkaya bolan a Ramadan na makasesadka, na makapangalimo, na mbaloy sekaniyan a taw a masakaw ago maginawa sii ko paman na manga ped iyan a manga Muslim. Na pegosayin tano aya ka kalokalo na an kaoyati a manga ginawa tano. Madakel a manga taw a paman na tabiat iyan den a giyangkoto a di mabebaya mangalimo, di mabebaya sedeka. Paman na katatagoan a giyangkoto a ginawa niyan sa kaliget. Na aya pekabolong san a pagari a na so agama tano a Islam. Kagiya giyangkoto a kaliget, giyangkoto a paman na di kapemamagay o taw sa giyangkoto a paman na manga limo on o Allah, na sii anan miniitong sa giyangkoto a olaola a marata. Sii oto iniitong o agama tano a Islam sa giyangkoto a paman na olaola a marata. Kagiya aya rek o agama tano a Islam na giyangkoto a so taw na malimo, so taw na masakaw, mapasang i kasesadka, giyanan so agama tano a Islam. Nago giyanan so manga Muslim, giyanan so manga Muslim. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sekaniyan i pinakamasakaw a taw. Na mano oto? So Nabi tano a Muhammad, sogo sa giyangkaya ummah a makaoma ka sa alongan a maori na sekaniyan i mababaloy a nabi ngka. Sekaniyan i mababaloy. Kagiya makaoma tano sa alongan a maori na oman i umat na aden a paman na matetendo a nabi na sekatano a paman na akhir ummah na aya nabi tano na so Muhammad, na so kon so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ajwadan nas, na sekaniyan i lebi a masakaw ko manga taw. Masha Allah. Paman na miyakalalain i a bantogan, paman na aya miyakapagomatomat rektano na giyangkoto a pinakamasakaw a taw, pinakamasakaw a nabi. Miyaaloy sa giyangkoto a As-Sahihayn an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibrilu fayudarisuhul Qur'an. Miyapanotol sa hadith a aya kon a betad o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lebi a masakaw a taw. A paman na so kabasa iran a paman na miteman on a giyangkoto a kasakaw. Oway. Na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kababaloy niyan a taw a masakaw, maginawa, na pkhatakp igira man oto a miyaoma so bolan a Ramadan, nago igira a paman na so Jibril, so malaika a so Jibril, na miyakaoma sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ipngndoon iyan on so Qur'an. Kaoto manga pagariya. Paman na masakaw dn so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pkhatakp a giyangkoto a kasakaw niyan sa giyangkoto a bolan a Ramadan, kagiya igira a bolan a Ramadan na giyoto mambo so oras a di on di mamisita so Jibril, malaika, samanoto na paman na di makatoonan a nabi ago paman na malaika. Paman na giyangkoto a igira a bolan a Ramadan na pmisita on so Jibril alayhis salam, na di ran di paganadn a giyangkoto a Qur'an. Antaa ka so Jibril na ipngndoon iyan sii ko Nabi tano a Muhammad a giyangkoto a Qur'an. A para paman na katanotanodan o Nabi tano a Muhammad so Qur'an, giyangkoto a paman na iptoron on o Jibril alayhis salam. Na giyanan manga pagariya. A so kon so Jibril na di skaniyan di mamisita sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulla layla, sii ko oman dn kagagawii sii ko bolan a Ramadan. Fayudarisuhul Qur'an, a giyangkoto a dii niyan on di pangndao a giyangkoto a Qur'an. Masha Allah. Aya maana na aya kapkhaolawla ini na igira man oto a paman na bolan a Ramadan sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sii ko kabibiyag pn o Nabi tano a Muhammad, sii pn sa doniya so Nabi tano a Muhammad na oman dn maoma so bolan a Ramadan na makaoma on mambo so Jibril sii ko oman kagagawii na di ran di pangadian so Qur'an. Na so kon so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kapakaoma on o Jibril, ajwadu bil khairi min rihil mursalah, na skaniyan i paman iyan na giyangkoto a masakaw sa giyangkoto a manga pipiya. A paman na di skaniyan di nggalbk sa pimbarang a manga pipiya. Sabap sa giyangkoto a paman na kapakaoma on o Jibril ago giyangkoto a paman na olan-olan a Ramadan. Na giyanan manga pagari ami sii ko agama Islam. A paman na sktano mambo a omat iyan na mamakot tano, mamakot tano. Paman na nggalbkn tano sa giyangkaya bolan a Ramadan a giyangkoto a paman na kapangalimo, giyangkoto a paman na kapangalinggagaw, giyangkoto a paman na kaginawa sii ko manga miskin, sii ko manga miskin. Miyakadakdakl sa giyangkaya paman na masa tano a giyangkoto a paman na makakailangan iran a giyangkoto a paman na suporta o manga pagari iran a manga Muslim. Na miyakapiyapiya pagari a, opama ko aya kiyapakapamowasa o manga bangsa tano, na miyakatompok ka on, miyakatompok ka on. Kagiya mala oto a balas, mala oto a balas. Miyapanotol pn sii ko Kitabu Ahmad, a tig iyan a, "Wala yus'alu shay'an illa a'ta." So kon so Nabi tano a Muhammad, na igira a bolan a Ramadan na da a pangnin on inonta na ibgay niyan. Masha Allah, so Nabi tano a Muhammad, tito dn ko malimo ago masakaw a taw. Paman na sadn kon sa kowaan ka on, pmangnin ka on, na imbgay niyan rka dn. Wala yus'alu an shay'in, wala yus'alu shay'an illa a'tah. Sadn sa pangnin o manga Muslim sii ko Nabi tano a Muhammad sa giyangkoto a masa niyan igira bolan a Ramadan na asar a adn a rk iyan on, na ipmbgay ron o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na osto dn a masakaw. Osto dn a paman na skaniyan na ilbi a masakaw. Kagiya ba ngka oto mapnggolawla sa ginawa ngka. A so taw na paman na miyakalalad i pirak, a paman na so kadaklan adn a pirak iyan, na o adn a paman na makaoma on a makakakailangan na giyangkoto a paman na miyakaitoito a ipmbgay niyan on. Kagiya paman na giyangkoto a lalambaan iyan on a ginawa niyan. A tig iyan a lambaan akn on a ginawa akn ka mitaman ako. Oway. Oway na so Nabi tano a Muhammad na giyangkoto a so langon o rk iyan na ipmbgay niyan sii ko manga taw. Asar mambo a paman na adn a rk iyan on, adn a rk iyan on. Na giyanan so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sii pman ko kapnotola on o Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala Ramadanun atlaqa kulla asirin wa a'ta kulla sa'ilin. Aya kon a btad o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira a miyakasold so bolan a Ramadan, na langolangowan o mabibiyag iyan, langolangowan o mabibiyag iyan a manga taw, na bokaan iyan siran. Paman na pakamaradikaan iyan siran, na langolangowan o adn a makakailangan iyan sii ko manga Muslim na ibgay kiran o Nabi tano a Muhammad. Paman na pkoon oto sa Baital Mal. Kagiya so Nabi tano a Muhammad na sa giyangkoto a masa niyan na miyapakandato iyan so Islam. Paman na giyangkoto adn a pngakokowa iran na paman na manga taban, na giyangkoto a so manga taw a pkaoma ko Nabi tano a Muhammad, adn a makakailangan iyan na ipmbgay kiran o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkaya kasakaw, manga pagariya, manga bangsa mi sii ko agama Islam, na apiya so Allah subhanahu wa ta'ala, so Kadnan tano a Rabbul Alamin, na yusifu bil jud, na isa kon a sifat iyan na giyangkanan a kasakaw. Masakaw so Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na so Allah na Rahim, Rahman. Paman na so Allah na paman na skaniyan i pinakamasakaw sii ko langowan taman. Oway, so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapanotol sa giyangkoto a At-Tirmidhi an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu anin Nabi, "Innallaha jawadun yuhibbul juda karimun yuhibbul karam." Mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na jawadun, paman na masakaw a pkhababayaan iyan a giyangkoto a kasakaw. Masha Allah. Aya maana niyan na so Allah na masakaw, lbi a masakaw. Na pkhababayaan iyan a giyangkoto a kasakaw. Paman na sadn sa taw a masipat iran a giyangkaya kasakaw na khababayaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na karim a ginawa, na pkhababayaan iyan a giyangkoto a paman na manga taw a maginawa. Kaoto. Na giyanan a manga pagariya. O kabaya tano a paman na kababayaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala, kababayaan o Allah a giyangkoto a manga galbk tano, na kataya so manga galbk a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyanan so kasakaw, a paman na aya kon a pmbtowan sa kasakaw na huwa si'atul ata wa kathratu. Giyangkoto so kala i kapamamgay. Nago kadakl i kapamamgay. Nago na khagaga tano aya. A paman na aya pmbtowan sa masakaw na giyangkoto a lalayon dn di mamamgay, nago giyangkoto a mala a di niyan di pamamgay. Oway. Kagiya aya kadaklan na giyangkoto a paman na tig iyan a naki a importante na miyakabgay ako. Na o adn pman a ptatabangan a di dn mbgay. Na di kon oto khabtowan sa jawad, odi na jud. A paman na giyangkoto a, ko agi miyakaisaisa makabgay. Ago paman na mala i kabgay. A paman na aya ptharoon a masakaw na giyangkoto a mala i pmbgay niyan sa giyangkoto a makakakailangan. Kna ba giyangkoto a paman na adn a miyakaoma on na diyodo iyan a giyangkoto a oyot iyan na o miyakatoon on sa dowa ti, na tig iyan a kataya. Oway. Kataya tig iyan so ogop akn rka. Oway. Kataya tig iyan so ogop akn rka. Antaa ka adn a ptatabangan a masgit. A paman na giyangkoto a kapakapiya ko masgit na aya bo a paman na miyadodo iyan a 50 na kataya. Kaoto. Na di oto khabtowan sa masakaw. Pkaliyo oto sa giyangkoto a masakaw. Ka aya kon a masakaw na kataya. Paman na si'atul ata. Wa kathratuhu, na giyangkoto a kala a kapamamgay, ago paman na kadakl a kabgay. Kaoto, kala a kabgay. Wa anil Fudail, na miyaaloy o Fudail, a tig iyan a, "Inna Allah ta'ala yaqulu kulla laylatin, anal jawadu wa minnil judu wa anal karimu wa minnil karam." Aya maana ini na mataan kon a so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan di tharoon sii ko oman dn kagagawii, oman dn kagagawii, na di niyan di tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala. A tig iyan a, "Anal jawadu wa minnil jud." Paman na sakn a tig o Allah so lbi a masakaw ago poon rakn so kasakaw. a paman na so kon so Allah i paman na tito-tito a masakaw. Wa anal karim, na sakn a tig o Allah subhanahu wa ta'ala so maginawa go poon rakn a giyangkoto a paman na kaginawa. Oto, giyangkoto a kapangalimoan. So Allah i maginawa na roo poon on a giyangkoto a paman na kapangalimoan. Na giyanan a manga pagari a giyanan so Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan a manga pagari a na paman na lalayon tano pangnin sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lalayon tano di mamangni, di ndoa sii ko Nabi tano, sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pamangni tano sii ko Allah. Labo ron sa giyangkaya Ramadan. Kaoto oman dn a kagagawii. Na so Allah na di niyan di tharoon a paman na anal judu, anal jawadu wa minnil jud. Paman na sakn so masakaw ago poon rakn a giyangkoto a kasakaw na pamangni tano sii ko Allah. Samantalaan tano a giyangkaya paman na oras a so Allah subhanahu wa ta'ala na paman na matatago on a giyangkoto a paman na kasakaw. Oway. Giyangkoto ba a paman na miyaaloy a so Allah subhanahu wa ta'ala na ajwadul ajwadin. Na giyangkoto a kasakaw kon o Allah subhanahu wa ta'ala, so kasakaw o Allah subhanahu wa ta'ala na pkhatakp, yatada'af. A paman na pkhatakp sii ko manga oras a mapapnto, lagid iyan na giyangkaya bolan a Ramadan. Allahul musta'an. Giyangkaya bolan a Ramadan, na saya kon pkhatakp ago pkhala a giyangkoto a kasakaw o Allah subhanahu wa ta'ala, so Kadnan tano a Rabbul Alamin. Oway. Giyoto mambo i pitharo iyan sa giyangkoto a paman na ayat sa Suratu Al-Baqarah, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Tig o Allah, opama ko pagiseen ka iran rakn, opama ko pagiseen ako iran rka, hay Muhammad, so manga oripn akn, fa inni qaribun, na marani ako, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tarimaan akn a giyangkoto a langolangowan o pmangni, langolangowan o paman na di mamangni rakn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na paratiyaya ako niyo ago paman na onoti ako niyo, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ka an kano matago sa giyangkoto a ontol. Na giyanan a manga pagari ami sii ko agama Islam. Giyanan manga pagari ami sii ko agama Islam. A paman iyan na langalangan tano a giyangkaya pangni tano sa giyangkaya bolan a Ramadan. Pakatman tano ron. Oway. Antonaa pagari i kailangan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala toroan? Na pamangni ka sii ko Allah, ya Allah, toro ako ngka, ya Allah, tagoan ka rakn so Islam, ya Allah, pakapagintaw ako ngka sa kapagintaw a ka-Islami. Ya Allah, kababayaan akn so mapiya, ya Allah, na ikagowad akn a giyangkoto a marata. Ya Allah, bgan ka rakn so sambayang. Ya Allah, pakapamowasa ako ngka sa giyangkaya bolan a Ramadan. Oway, manga pagari a. Paman na antonaa i awid a akal ka, problema ngka na pnonan ka sii ko Allah, na pamangni ka sii ko Allah. Sa giyangkaya bolan a Ramadan, ka pkhatakp a giyangkoto a paman na kababaloy o Allah subhanahu wa ta'ala masakaw ago maginawa sa giyangkaya bolan a Ramadan. Antonaa i paman na awid a akal ka, kaoyagan, pangni ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kaoyagan. Antonaa i awid a akal ka, pngaroma ka, pangni ka sii ko Allah, aya maana niyan na bgan ka niyan sa paman na bilangataw a paman iyan na bai. A paman na mapiya i parangay, a paman na giyangkoto a pkarn ko na mokarn ka, go skaniyan mambo na pkarn ka, mokarn iyan rka. Pamangni ngka sii ko Allah so manga wata aka a paman na mabaloy siran a manga salih, paman na di siran mafitna sii ko doniya. Na giyanan a manga pagari a. Oway. So Allah na imbgay niyan a giyangkoto a langolangowan o kailangan o manga taw sa giyangkaya bolan a Ramadan. Aya pinakamala a pangnin tano sii ko Allah na rilaan tano niyan. Rilaan tano niyan a pagari a. Matago ka sii ko Islam. Na ibgay rka o Allah so sorga sa giyangkoto a masa a kapakaoma ngka sa alongan a maori. Na giyanan i pinakamala a pangnin tano sii ko Allah. Ogaid miyakadaya ko doniya amay ka miyapokas ka sa giyangkoto a toroan o agama tano a Islam na kanogon iyan. Oway, kanogon iyan. Ka kapakambaoman oto nago kapakasndit sa alongan a maori. Na giyanan a manga pagari a. Aya pinakamala a pangnin tano sii ko Allah sa giyangkaya bolan a Ramadan, a giyangkoto a pinakamala a limo iyan, miteman so limo iyan, a giyanan so agama Islam. Na giyangkoto a paman na mipagintaw tano so Islam sii ko manga ginawa tano. Oway, na so manga pamilya tano. Oway. Kailangan na so manga pamilya tano na paman na pkhatoyok tano siran sii ko agama, pitharo o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hay miyamaratiyaya, na aona niyo manga ginawa niyo sa giyangkoto a apoy sii ko naraka jahannam ago so manga pamilya niyo. Na pinakamapiya na giyangkoto a paman na mababaloy a ama sii ko pamilya na ska dn a kipagolowan sii ko kapagagama. Oway. Aya maana niyan na tordoan ka so sambayang, tordoan ka so powasa, tordoan ka so kapagagama, ka an rka mailay o karoma ngka a giyangkoto a kapagagama, nago paman na mailay rka o manga wata ka a giyangkoto a kapagagama. Paman na so wata na paman na so man so wata, maito a wata na aya pagilay niyan a giyangkoto a paman na galbk o loks iyan. Na igira man oto aya kiyailay niyan rka na paman na pzong ka sa masgit, na mapmola sii ko paman na poso iyan a giyangkoto a kapanambayang. Igira man oto a so wata aka na pkhailay ka niyan na pmbatiya ka sa Qur'an, na paman na pkhatagoan on sa arga a giyangkoto a Qur'an, na tig iyan a giya bs na paman na mala ini kipantag na paganadn akn mambo. Na giyanan manga pagari a. Oway. So manga ulama na tig iran a giyangkoto a kapkhatakp a giyangkoto a kasakaw o Nabi tano a Muhammad sa giyangkaya bolan a Ramadan, na adn a sabotn tano roo. A paman na giyangkoto a paman na mapmimikiran tano a tig o manga ulama. Ino oto so Nabi tano a Muhammad na pkhatakp a giyangkoto a kasakaw niyan sii ko bolan a Ramadan. Na isa a tig o manga ulama a sabap iyan, isa a sabap iyan na tig iyan a sharafuz zamani wa mudha'afatu ajril amali fih. Ino kon so Nabi tano a Muhammad na pkhataktakp a giyangkoto a sakaw niyan na kagiya sa giyangkoto a Ramadan na saslaan oto a masa. A paman na saslaan so bolan a Ramadan, nago pkhatakp a giyangkoto a balas a giyangkoto a di nggalbk sii ko bolan a Ramadan. Kaoto. Ino bs so Nabi tano a Muhammad na ba dn pkhatakp a giyangkoto a kasakaw niyan, kagiya katawan iyan a so bolan a Ramadan na saslaan oto. Oway, paman na pagada tano oto a olan-olan ago olan-olan a babarakatn a so mapnggalbk roo o taw na pkhatakp a giyangkoto a balas iyan. A paman na lagid a giyangkoto a kiyaaloy niyan sii ko Tirmidhi an Anas radhiyallahu anhu marfu'an, "Afdalus sadaqah, afdalus sadaqati sadaqatu Ramadan." Aya tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a piramiro a kasasadka, kapamamgay, na giyanan so kasasadka a minipantag sii ko bolan a Ramadan. Paman na giyangkoto a kapanadka sii ko manga pd a oras, na paman na mala dn oto i balas, kagiya so kasadka, na paman na giyangkoto a satiman na di mbaloy a 10 taman sa takpn o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a 700. Ogaid na giyangkaya bolan a Ramadan, na mas pkalala a giyangkoto a balas a giyangkoto a sadka. Paman na kalawanan iyan a giyangkoto a 700. Na manga pagari a, na panamaran tano a giyangkaya paman na kala i arga a giyangkoto a paman na kasadka. Oway, kasadka. Na man igira man oto a paman na giyangkaya paman na pagosarn tano paman lagid a giyangkoto a bolawan, igira miyakala i paman arga so bolawan a tig a di mataan, kanogon iyan. Oway, ka miyakala i arga so bolawan. Lagid iyan mambo na o miyakala i arga giyangkoto a pirak so dalar a tig a mataan a kanogon iyan a giyangkoto a paman na ino akn oto da maosar a giyangkoto a dalar akn. Na giyanan. Giya mambo a kasadka, na pkalala i paman na arga sa giyangkaya, pkalala i arga sa giyangkaya bolan a Ramadan, na giyangkoto ba a pamakotan tano aya, sasadka tano manga pagari a, oway. Paman na giyangkoto a manga bangsa tano a paman na karargnan siran sa giyangkaya bolan a Ramadan. Ina o. Paman na ogira a pkhapikir ta, paman na giyangkoto a manga bangsa tano a karargnan siran, apiya igira bolan a Ramadan na paman na ptay siran a ongos na mitatgl iran a giyangkoto a paman na di iran di kandagang. Paman na igira man oto a siyagadan ta giyangkoto a paman na manga bangsa tano a paman na ontodan iran a giyangkoto a miyakaitoito opama a dagangan iran. Na mataan a kapkharopet a poso ta. Oway, mataan a kapkharopet sa poso. Paman na aya pkhapikir ta na o bo adn a paman na mala a pangalimo rkta o Allah subhanahu wa ta'ala na kiyasisadkaan ta siran. Kaoto. Na khapakay a skano i makagagaw na manga pagari a. Khapakay a skano i makagagaw. Igira lagid aya bolan a Ramadan na paman a giyangkoto a pakalantasan iyo so pamimikiran iyo, so Plolobaan iyo a giyangkoto a manga pagari niyo a manga miskin. Na so manga pagari niyo a manga miskin, na khapakay imanto a psagadan iyo siran sii ko manga karsada, paman na psagadan iyo siran sa giyangkoto a manga darpa a paman na matatago siran a di siran on di ndagang a paman na giyangkoto ba a miyakaitoito a giyangkoto a dagangan iran, na giyangkoto a o adn a makagagaw sii ko manga bangsa mi, ay lagid iyan mambo na giyangkoto a paman na imanto a paman na manga madrasa, manga toril, kailangan iran kon so tabang sa giyangkaya bolan a Ramadan, na khapakay a sii rka misabap a giyangkoto a paman na kasiyap a giyangkoto a powasa iran na miyakalala i balas, miyakalala i balas. Lagid iyan opama na giyangkaya tig o manga ulama a pd pn sa giyangkoto a katakp a giyangkoto a kasaka o Nabi tano a Muhammad, na giyangkoto a tig iyan na i'anatu saimina wa zakirina ala ta'atihim, giyangkoto kon a kaogoping ka, katabanging ka sa giyangkoto a manga barapowasa a manga Muslim. Kaoto. Paman na giyoto kon i so Nabi tano a Muhammad na ipangndao niyan a giyangkoto a kasakaw, ka para so manga paman na manga omat iyan na giyangkoto a khakalimoay siran igira manoto a miyaoma a giyangkaya bolan a Ramadan. Oway. Tabangan a giyangkoto a paman na manga barapowasa. Na mana giyangkaya katharo o Nabi tano a Muhammad a tig iyan a, "Man fattara sa'iman, falahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'." Sa taw a mapakatngkas iyan a giyangkoto a di mamowasa. Sakataw bo opama a mapakatngkas ka. Na bagian ka a giyangkoto a balas a lagid o balas o paman na kiyapamowasa niyan. Kaoto. A giyangkoto a khakowa ngka a balas na di dn malbat sa giyangkoto a paman na balas a giyangkoto a barapowasa. Kaoto. Opama niyan, na giyangkoto a paman na barapowasa a dowa, a paman na sakataw aya mama, na sakataw pn aya mama, na giyangkai na paman na piyakapowasa niyan aya, piyakatngkas iyan aya, na giyangkoto ba a so balas a giyangkai a paman na khadowa, khadowa. Na giyangkoto a paman na isa on na khatago saya, na adn dn a balas a giyangkoto a paman na miyapagana ngka. Paman na giyangkoto ba i kapiya a giyangkaya bolan a Ramadan. Oway. A paman na di ndkl a giyangkoto a balas a mapiya. Na pamakotan tano manga pagari. Anda so manga taw a mapasang i kasosogat. Kataya so bolan a Ramadan na di ndkl a giyangkoto a mapiya. So Nabi tano a Muhammad na tig iyan a, "Ya baghil khairi aqbil." Hay, paman na mababaya sa giyangkoto a mapiya na pamakot ka sa giyangkaya bolan a Ramadan. Panamar ka sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na giyanan manga pagari ami sii ko agama Islam. Oway. A paman na pd kon sa giyangkoto a kapkhatakp o a paman na di mbaloy so Nabi tano a Muhammad a lbi a masakaw na giyangkoto a paman na i'anatus saimin. Giyangkoto so kapagogopin iyan sii ko manga miskin. Pd roo a tig o manga ulama na tig iyan a, "Wa minha anna shahra Ramadana shahrun yajudu Allahu fihi ala ibadihi birrahmati wal maghfirati wa itq minan nar." Ino kon so Nabi tano a Muhammad na paman na pkhatakp a giyangkoto a kasakaw niyan ko bolan a Ramadan. Na kagiya tig o manga ulama a so bolan a Ramadan na olan-olan aya a so Allah na paman na giyangkoto a di niyan di masifa a giyangkoto a kasakaw. Odi na giyangkoto a ipangalimo iyan so manga oripn iyan sa imbgay niyan kiran a giyangkoto a limo iyan, nago imbgay niyan kiran a giyangkoto a rila iyan, wal itqu minan nar, ago giyangkoto a kapakamaradika sii ko apoy ko naraka jahannam. Masha Allah. Giyangkoto a tlo, na giya paman na di pangalimo o Allah sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na panamaran tano aya pagari. Paganay ron na birrahma, limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, na imbgay niyan sii ko manga taw. Oway. Ikadowa na giyangkoto al-maghfirah, rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda so manga taw a paman na pmbangnin sa rila. Anda so manga taw a pmbabanog sa toroan o agama Islam, na kataya so paman na bolan a Ramadan na mala a giyangkoto a paman na rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya mala na giyangkoto itqun minan nar, giyangkoto so kapakamaradika sii ko apoy sii ko naraka jahannam. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Giyangkaya paman na ipangalimo ka sa giyangkaya Ramadan na so limo ago so rila ago so kapakamaradika ko apoy ko naraka jahannam, ya Allah, na pakimbagian ka rkami a manga oripn ka sa giyangkaya bolan a Ramadan. Ya Allah, tarimaan ka so pangni ami, kalimoon kami ngka, rilai kami ngka, nago pakamaradekaa kami ngka sii ko apoy sii ko naraka Jahannam. Na paman na pangni tano manga pagari a sa giyangkaya Ramadan. Oway, pangnin tano a giyangkaya limo o Allah, giyangkaya rila o Allah. Na aya mala na giyangkaya kapakamaradika sii ko apoy ko naraka Jahannam. Na aya mala a paman na ipangni tano na so manga loks tano a paman na mamakaligtas siran mambo sa giyangkoto a apoy ko naraka Jahannam. Ibgay kiran o Allah a giyangkoto a kasorgaan iyan. La siyama fi Lailatil Qadr. Labaw ron a tig o manga ulama sa giyangkoto a paman na kakoma giyangkoto a Lailatul Qadr. A paman na giyangkoto a Lailatul Qadr. Wallahu ta'ala yarhamu min ibadihi ar-ruhama, na so kon so Allahu subhanahu wa ta'ala na ipangalimo iyan a giyangkoto a manga oripn iyan a masakaw, antaa ka maginawa, kaoto. Paman na so Allah na paman na tkpn iyan a giyangkoto a limo iyan sii ko manga taw a masakaw, maginawa. Paman na mapasang i kasasadka. Tig o Allah, tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama." Mataan a aya bo a ipangalimo o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a pd ko manga oripn iyan a paman na maginawa. Kaoto, paman na masakaw. Paman na igira man oto a so taw na miyasifat iyan a giyangkoto a kasakaw, kaginawa na miyakaranirani rka a giyangkoto mambo a kipangalimoon rka o Allah subhanahu wa ta'ala, kipangalinggagaw rka o Allah. Antaa ka paman na pd ka dn sa giyangkoto a manga taw a paman na ipangalimo o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga ulama na tig iran a, "Faman jada ala ibadillah," sa taw, giya i tanodan tano manga pagari a, sa taw a ipangalimo iyan antaa ka bgan iyan a giyangkoto a paman na, faman jada ala ibadillah, sa taw a ipangalinggagaw niyan a giyangkoto a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a maana na so manga pd iyan a manga manosiya, jadallah, na ibgay ron mambo o Allah subhanahu wa ta'ala bil ata wal fadl, a giyangkoto a paman na matatago sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ipangalimo mambo o Allah subhanahu wa ta'ala, nago paman na kababayaan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah. Na giya manga pagari a ipnamaran tano. Oway. Aya okit a kakhakowa tano sa giyangkoto a mala a pamamagayan o Allah na mamamagay tano sangkaya paman na saka maito a matatago rktano. Aya maana na khasambian oto. O bgay ka sa paman na rka na sambian rka o Allah subhanahu wa ta'ala sa mala ago paman na miyakapiyapiya a giyangkoto a inipamamagay ngka. Kagiya so manga ulama na tig iran a wal jaza'u min jinsil amal, giyangkoto man a tig iyan a balas na dipindi anan sa giyangkoto a galbk o taw. Aya maana niyan na opama ka malimo, na ipangalimo ka mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka masakaw na paman na bgan ka mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan manga pagari ami sii ko agama Islam. Manga pd roo a tig o manga ulama, paman na kapkhatakap o kasakaw o Nabi tano a Muhammad sii ko bolan a Ramadan, na tig iyan a annal jam'a bayna as-siyami was-sadaqati min mujibatil jannah. Giyangkoto kon a katimoa o taw, paman na giyangkoto kon a katimoa o taw ko ginawa niyan ko kapamowasa, nago giyangkoto a kasasadka, na ikhapatot a giyangkoto a kapakasold ko sorga. Paman na wajib a giyangkoto a kakowa niyan ko kasorga. Basta a matimo ko taw a giyangkoto a kapamowasa ago giyangkoto a kasadka. Allahumma musta'an. Ya Allah. Na so da paman na, ya Allah, na so da a mipangalimo iyan sa giyangkaya bolan a Ramadan na, ya Allah, na rizkii ngka siran. Ya Allah, na bgi ngka siran sa tamok a paman na mipamamagay ran ka an kiran matimo a giyangkaya paman na kapamowasa ago giyangkaya kasasadka sa giyangkaya bolan a Ramadan na miyakalala bs aya i balas, miyakalala i balas, ka aya balas iyan na giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lagid a giyangkoto a kiyaaloy niyan sa hadith, anin Nabi qala, "Inna fil jannati ghurafan yura zuhuruha min butuniha wa butunuha min zuhuriha." Mataan a tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matatago ko sorga a giyangkoto a paman na manga darpa, ghurafan, antaa ka manga kowarto, yura zuhuruha, a giyangkoto a paman na darpa, na pkhailay ngka a giyangkoto a paman na tago iyan sa sold a makaliliyo ka. A paman na da ka pn makasold sa giyangkoto a paman na darpa na mailay ngka dn a giyangkoto a sold iyan. Nago paman na kiilay ngka a giyangkoto o makasold ka na kiilay ngka a giyangkoto a matatago sa liyawaw. Allahul musta'an. Miyakapiyapiya niyan so, aya maana niyan na mlalambesa. Oway, mlalambesa. A paman na, na manoto igira a paman na miyakalangag ta sa mapiya a walay a paman na glass, a paman na giyangkoto a glass a walay a, odi na giyangkoto a building. Na di ta di makapangalangkalang a tig ka, masha Allah, mapiya niyan, aya maana niyan na darpa. Na giyanan na sa doniya na aya dapat iyo a giyangkoto a paman na sii matago sa giyangkoto a sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay taman a kapiya niyan. Ay taman a paman na kapiya niyan a paman na darpa sii ko sorga. So kiyatharoa on o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig iran a, tig iran ko Nabi, "Liman hiya ya Rasulullah?" Hay Rasulullah, antaa i pkakowa sa giyangkanan a paman na miyaaloy ngka a darpa ko sorga, miyakapiyapiya a paman na o sii ka matatago sa liyo na kiilay ngka so sasold na opama ko sii ka sasold na pkidang a giyangkoto a liyo. Antaa bs i makapmbgian san sii ko manga taw? Na tig o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kataya so mipmasa tano ron, manga pagari. Kataya so aya maana niyan na kakhakowa tano sa giyangkoto a miyaaloy tano a darpa ko sorga. Na panamaran tano. Tig o Nabi tano a Muhammad, "Hiya liman tayyabal kalama wa at'amat ta'ama wa adamas siyama wa salla bil laili wan nasu niyamun." Pat. Aya maana niyan na kikowa tano ron. Paganay ron na tig o Nabi tano a Muhammad na aya pkakowa san na giyangkoto a taw a paman na mapiya so katharo iyan. Allahul musta'an. Aya maana niyan na sisiyapn iyan a giyangkoto a katharo iyan. A paman na giyangkoto a aya pkapoon sa giyangkoto a ngari iyan na giyangkoto a manga pipiya lagid o kabatiya sa Qur'an. Giyangkoto a manga tadmtadm sii ko Allah, giyangkoto a kasogo sa mapiya na kasapar sa marata, oway. Manga taw a paman na mapiya i katharo, manga taw a siyabot iran a giyangkoto a katharo o Nabi tano a Muhammad a tig iyan a, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Sa taw a paparatiyayaan iyan so Allah ago so alongan a maori na tharo sa mapiya, na o da maptharo iyan a mapiya na kakmd. Aya maana, manga pagari, na miyapokas aya so manga marites. Miyapokas aya so manga marites. Oway, doon iyan so manga marites, ka paman na di iran khakowa giyangkaya kasorgaan. Miyapokas aya so mapasang i kasoroyan, kapamaganta, manga rarata i katharo, kapamastos sa giyangkaya, aya maana niyan na kibabatogi iyan ko doniya. Di niyan aya khakowa giyangkaya sorga o Allah. Na tig iran tano, manga pagari, a giyangkaya paman na kapamaganta, kasoroyan, kapamokhag, mbarang-mbarang a paman na manga katharo a manga rarata, kasisinta, na ignk tano anan, ka paman iyan na di tano makowa giyangkaya paman na kasorga a miyakapiyapiya a darpa ko sorga. Oway. Na giyanan. Paganay ron na giyangkoto a, aya khabgan on na giyangkoto a taw a, aya maana niyan na mapiya i paman na katharo. Giyangkoto a tig tano a miyakapiyapiya i katharo. Wa at'amat ta'am. Na aya ikadowa a pkakowa na giyangkoto a taw a mapasang i kapamagana. Masha Allah. Miyagontong so manga taw a misasadka sa giyangkaya bolan a Ramadan ago sii ko manga pd a olan-olan. Miyagontong so manga taw a miyagana ka paman na piyakatngkas iyan so manga pd iyan a Muslim sii ko darpa iran, sii ko manga masgit, antaa ka paman na miyakawit sa giyangkoto a paman na manga pd a darpa a paman na kailangan iran so kapagana. Wa at'amat ta'ama, tig o Nabi tano a Muhammad, kapamagana, manga pagari ami sii ko agama Islam. Oway. Na miyakasigurado giyangkaya manga taw a paman na miyangalimo sa giyangkaya bolan a Ramadan ago so salakaw ron a manga gawii, antaa ka manga olan-olan. Oway. Miyagontong so manga taw a giyangkoto a paman na miyakasenggay ko tamok iyan sa inipagiftar, initengka sa giyangkoto a paman na manga Muslim, manga malolobay sii ko paman na manga Muslim. Na panamaran tano aki a manga pagari. Adn pn a lamba sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na giyangkaya pn a malalamba on na saya so paman na pngaori a manga gawii a paman na miyamakalala i balas. Oway. Na panamaran tano manga pagari. Oway. Ay dapat iyo paman na minitabo a giyangkoto a kiyapagana ngka sa giyangkoto a Lailatul Qadr. Aya maana niyan na lagid o ba ka miyakapagana sa giyangkoto a sold o paman na paman na sold o 80 ragon a kapagana. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ij'alna mimman qama lailatal qadra imanan wa ihtisaban. Ya Allah, baloya kami ngka, antaa ka peda kami ngka, okoran kami ngka sii ko manga taw a makapagamal, makapaman na makapenambayang sa giyangkaya paman na katoron a giyangkaya Lailatul Qadr. Giyangkaya Lailatul Qadr. Ya Allah, tarimaa ngka so pangni ami. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ikadowa na giyangkoto a wa adama siyam. Giya ikatelo a paman a pekakowa sa giyangkoto a sorga. Giyoto so manga taw a mamimintin a giyangkoto a di iran di kapowasa. Allahumma musta'an. Aya maana niyan na piyamowasaan iyan a giyangkaya soldo sa olan sa giyangkaya Ramadan. Oway, kena ba giyangkoto a paman na di paman na di kekowa giyangkoto a manga taw a aya bo a paman na rek iran na kapamowasa a kapetan a pitra a telo gawii, a lima gawii a piyamowasaan iyan sa giyangkaya bolan a Ramadan. Di ko seboten o paman na ino oto, paman na ino niyan oto di pemowasai a giyangkaya bolan a Ramadan. Paganay ron na paliyogat aya o Allah subhanahu wa ta'ala. Rokon aya o agama tano a Islam na ino oto so manga taw na paman na ininderainon iran a giyangkaya kapamowasa sa giyangkaya bolan a Ramadan. Oway. Na manga ped ron, manga pagariya, na giyangkoto a wa salla bil laili wan nasu niyam, a giyangkoto aya maana niyan na kapanambayang ko manga kagagawii, a paman na so manga taw sa giyangkoto a masa na kitotorog siran. Na miyapokas aya so mala i torog sa giyangkaya paman na darpa o Allah sa ko sorga a paman na miyakapiyapiya i bontal. Miyapokas aya so miyamakalala i bokal a di panambayang sii ko manga kagagawii. Giyangkaya kagagawii na maaped saya giyangkoto a sambayang a tarawih. A paman na giyangkoto a di katarawih o taw, na maaped sa giyangkaya paman na sambayang ko manga kagagawii. Manga pagariya, saya tano bo temana kagiya miyaoma giyangkaya wakto asar, na an tano mambo makapreparado, makasambayang tano. Salam ami sekano a langolangowan a bangsa mi a di mamamakineg sa giyangkaya paman na di tano di kapamagosay, pangnin sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a pekekowaan tano aya sa ndaowan a giyangkaya paman na di tano di kapamagosaya sii ko agama tano a Islam. Nago tarimaan o Allah so manga amal tano sa giyangkaya bolan a Ramadan, ikalimo tano o Allah, rilaan tano o Allah, nago pakamaradikaan tano o Allah sii ko naraka Jahannam. Sa lagid iyan, na lagid iyan mambo a paman na salam aken a giyangkaya manga bangsa aken, a pamangagagaan, lagid i Hafida, salam rekano san, Junaisa, Aisa, salam, giyangkaya pagari aken a si Al Fauzan Mindelano, salam rekano san, oway, oway pagari ko, aya maana niyan na inikadali aken seka mambo, oway. Sekano san na aya maana niyan na manga taga Novaliches. Si Abdul Muhaimin, giya so pakiwataan ami a si Abdul Muhaimin, oway. Si Nasmar, na salam rekano san a pagariya, si Nur Hanifa, Gandamato Adapan, oway, salam rekano san, aya molimpo san a giyangkaya si Hainur, oway, Hainur Omar, salam rekano san, oway, salam sii ko malangolangowan o manga bangsa mi, a paman na kebaya siran mamakineg sa giyangkaya di tano di kapamagosay, sa sii tano bo temana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.